to Bossing. Pass to Barcena. Taken for two. Yes, sir. Pass to number 3. Rebound by number 3. Rebound by Flores. Pass to Flores. Ay, to Bossing. Barcena. Tumaya. Yes, sir. Gasa. Pass to David. David, 100. Rebound to Galaping. Galaping, yes. To Bossing. To Barcena. Barcena to Bossing. To Bossing, pass. Lopez. Galaping. Umatake. Pass to Campo. To Lopez. 10 to shoot. Pamplona. Lopez. Time out, time out. Gaddafi, taking for three. Lopez. For three. For three, wala. Rebound. David, wala pa rin. Back pass, Flores. Barcena. Lopez. For three. Ay, ayan na. Good pass. Uy. Ayan na, David. Kumilaso. Barcena. Barcena, Barcena, tres. Wala, rebound. David. Ayan na, David. Ay, foul. Velasco. To David. For three. Wala. Nakuha ni David. Ay, magandang pasa. Barcena. Ay, super. Wala. Rebound. Velasco. Hoy! Wala pa rin. Oh, steal. Steal ni Sofia. May foul. Velasco. Ayan na, 3-1. Barceta. Good. Ramirez, 15 seconds. Maganda pasa. 5 seconds. Lopez, tumakbo ng three. And now, ang Lopez. Ay, Barceta, rather. Barceta. Ayan na. Lopez. Rebound, Barceta. Yes, sir. Wala. Pablo. Lopez. Salapin. Pablo. Wala pa rin. Rebound. Number 14. 10 to shoot. Right. Number 10. Lopez. To Pablo. 5 seconds to shoot. Pablo, for three. 2 points. Pablo. Lopez. David. Dumote. Dumote. Ay na. Ay, ay. Ay. Ay, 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 ay. Barcena. Putulan. Barcena. Oh. Tingnan. Rebound. Ayan, David. To, Alintay, wala. Rebound. Ayan, David. Touchdown. 10, Silver. Alintay. Kawanan. Oh, tinakbak. Tinakbak. Ang gol, gol. Ang gol naman. Back to back basket. Oy! Ang ganda pasa. Gandang pasa. Ito. 35 seconds. 20 seconds. Wala, pero may foul. 1:20. Masyado. Yes, 7.2. Yes. Lopez! Wala, ayan na. Dalawa na lang ang 20. Ayan na, Pampro. For three. Wala. Rebound. Lopez. Ang ganda pasa. Good try. Ayan na. Ay! Ang foul. Tutunaw ang kalamangan. Hoy! Hoy! Wala. Rebound, Galapi. Ayan na. Lopez. Ay, libre. Ay! Tapal. Yes! Super! Ito na yan. Ayan na, ako. Pampro. Pampro, Lopez. Ayan na, ayan na naman. Ay, ayan na. Tama. Lopez. Galapi. Ay! Galapi. Ay! Wala. May foul po tayo. Rabanillo. Hoy, surprise! Hoy! Yes, 1 point. Lalaban. Tignan natin. Dumoge. Tomaseta, for three. Ayan na. Dumoge. Rabanillo, wala. Pablo. Ay! Dumoge. Ayan na. Ayan. Ayan na, ayan na. Pamplona. Sugurapi. Pablo. Sugurapi. Tapi. Wala. Hoy. Ipasok mo. Ayan, pasok na. Ay na, Lopez. Patay. Ayan. Grabe din tayo. Pasok na naman. Matagal siya, 16. Aha, ayan. Naipot. Goodbye, touchdown.